ngasi kalengi taraga mari ni panba tang kunthra tha mari lising ani kunga taruk ing le sagon sen mit asigoi bara sifal miyam da pawdam jari aha mone lokho chaba me srasi gi fal ningba ma pasana oijagani maru mapang punba thabak sing mai pakani asaw ba phathadrabadi chading henba wanga haidrabadi sobhan ba yai lisa pakhang yoina laibak phagani thongni polam leichini angangba brisra singfal numi yungba matung dadi matam mangba pharani oijaba phanglani khangba kanba amadi landabana naral chakutkani poram sindokpa yare lisa pakhang yoina mini ikai khumnabigani thongni polam lei higo Mithuna sigifal hana dai palak panatana anuba thorom da mai onsindabana asingba sakan laithokpa atan banana chaknaran manghan jagani lisa pakhang yoina sa sauru khinu thongni polam leina pu kismis karkara sigifal numi yung matung phawba yamna phaba khongsa lei miyamna tengbang ningani nachana nai singa wa tana ba pangba thabak sing mai pakkan lisa pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei angangba mathangda lokho chaba singara sigifal numi yunga matungda laibak phaba hengani ikai ba nangba yaba leramba kokcherani mibu sumnaba wa ngang sakpasu hai phingbadi pharoi leisa pakhang yoina wa kharadi wakhal kharadi nungairagani thongni polam leichini angangba kanyara sigifal harauba ningba dumang pangba kanagadaba arapagi mateng loba yaba numini akhang ahidi saganu yenarunu khangba kanba phai leisa pakhang yoina mai paksagani thongni polam lei higo tulara sigifal numi yunga matungda phaba khongsa lakani thenglapna oijaba phangani hakchang nungaiba wali miyam loina bana nungai phang khangloi leisa pakhang yoina asa chawba kairoi thongni polam lei angouba cheng brisik sigifal numi yunga matung phawba lai guruna chanbigani pangamdaba thabak ningan nadana pangani mina kinagani khana chainabadi yaurugan leisa pakhang yoina mai pakchei thongni polam leichini angangba dhanu rasi fal loksing tansin mamatang sai ningba ayamba thungani lanchu changani wanga hitrabadi chopa yabadi lei yena rurabadi mangbata nangani leisa pakhang yoina mai pakchagani thongni polam lei higo makara sigifal nungthinda mi pairamba kokchagani naraldi chatpham yamgani imung manungi wa taba phai pangningba thabakti pangani miyamna su sale leisa pakhang yoina mari chetkani thongni